lapho into sithi ungasemkhandoni uhlala kumntana ngathi Okay. yena lo muntu lona if une territorial authority isemkhandoni emthatha akanaka authority uyahlala ngakhona yena kwasemkhandoni. Yeah. Omnye wathi ungwase Ntondoni lokubona Usikisi. usulenkamp ntona wayahlala apha emthatha. So if ukhona authority anayo unayo uqumbu akanayo mthatha yahlala khaya emthatha. Yinto nale igama lami ngizwelethu bazalwane ngikuhlelo igama likaYesu lwasisa. Bendicinga ukungqina ndithethe nokuthetha bekhona into efanele zithethile. Qha ndiyadibana ixhala kakhulu ngexesha because andifuni iphazamiseke yona lena imvuselelo kungabikho mshumayeli. Amen. Ngenxa yokuthiwa lihamba ixesha. Uba bendiyenzele yayishumayelo le nto bendizoyithetha ibingaze ibizwe isihloko sayo sibe nalo igama elithi kuthethwa ubungcwele okanye holiness. Into endicinga uba iyinto ekufuna ngawo maxesha nakuthethwe ngayo yinto eyinto leyo. Ngoku mandizame ukuthetha loo nto ayithethekayo ngenxa yanamhlanje kweli xesha. But yinto yona kangokuba le ndawo lena bendike ndacinga ngayo emini. Indawo ibikhona yona ufana endicinga uba funeka ithethiwe. Then ke ngoku xa bethetha abazalwane ndathi mhlawumbi lixesha layo mhlawumbi isizinyalo uba mayithethwe le nto le. Amen. Mhlawumbi sekunyanzeleke uba kuthethwe ngento efana nale. But ndizama ukuthetha into ethethekayo namhlanje. Wakathi ke mfundisi Qhekeza wake kwenye ixesha wawazi amandla ukufa kwaYesu. Loo nto leyo wazibona esoyiso sisokolisa ngenxa yokwazi amandla ukufa kwaYesu. Wathi ithetha loo nto ndacinga ezi verses phaa koMahebhere chapter 10 ko verse 26-29. Yabona ungayazi uyicinge ngale ndlela le nto eza verse uthathe ingqithi lekhona around eza verse not into zithetha exactly but uthathe le nto yokwazi amandla okufa kwakhe nalaa nthetho zeza verse kunganzima kakhulu ukazibona unengxaki solo siphezu kwakho phantsi kwazo sibuyisa everyday. But uthi ngohamba kwexesha ke ngoku wazi namandla okuvuka kukaYesu. Wazi ke ngoku wasoyisa sona sokwazi amandla okuvuka kwaYesu. Ngathi yinto ke le yokwazi amandla okuvuka kwaYesu. But ndathi sayivela uba yinto kuba ndiboba integrated nam ndafika endaweni. Ndathi kodwa khona nento esithathu. Eyinto ndathi le nto esithathu le funeka ndifike kuyo nayo ndithi ndi-experience okanye ndifumane into ekhona phaa kuyo kuba kukhona amandla okufa kwaYesu. Kukhona namandla okuvuka kwaYesu. Kukhona nokunyuka kwaYesu ezulwini awuhlala ngasekunene. iBhayibhile wanyuka nathi. Wasihlala phaa ngasekunene kwela sizulwini ndawo. Nalena into kufuneka ndiyazi nayo ngoba kukhona okwakuyazi abethetha ngokufundiswa le okwakwazi ukuthethwa ngawo iBhayibhile uthetha ngokuyi-experience yelo. Because uthetha lo Paul specific ndifuna ukwazi amandla okuvuka kwakhe. Uthetha uba xa wakutesta ukufa ave nalamandla esebenza kuye. Ngokuthi kusebenza ukufa kusebenza ubomi. Ngoku ndacinga ngathi ndiyafuna ukuyiva le nto nalamandla nawo ukunyuka kwakhe kuba kulapho iqala khona iministry eku-experience lamandla okunyuka kwakhe. But eku-experience namandla okuvuka kwakhe loo nto ithetha nje ukuyisisono lithetha kuMaroma chapter 8 lithetha ukusoyisisono. Amen. Nokukhululeka nokuphiliswa kwenyama komzimba. But le kuthetha kwamandla okuvuka kwakhe ithetha iministry that is ukuba ngoku usindiso lwam luphuphumele kwabanye abantu luncede nabanye abantu. That's yinto nale. So kwezo zinto ke kukhona into ethethiweyo yizona. Kwaze kwathethwa nayo namhlanje yandikhumbuza kwenye ingcinga endake ndanayo kwenye umhlangano ofana nalo ndathi kuba khona ukuthungelelana kwezi message noba zithethwe ngabantu abahlukileyo. Yile nto ndiye ndathi namhlanje andifuni le ndiphazamiseke le nto eyenzekayo kuzawufuna kushunela ileza ngomeni xhala into yamaxesha. Kukhona into ethethekileyo izolo. Into nakangoba ndithi uba bendinobuchule bokwazi ukubhala into ndiyenze ibe
condensed okanye yenziwe ibe lula ngohlobo loba ifundeke ngohlobo loba ingaziqayeka ukuyibona ukuba into ebalulekileyo imessage enkulu ibhalwe kodwa ube yisentence encinci ekwazi ukukhumbuleka yonke imihla kodwa ithi ngexesha enziwe yashort kodwa ufumanise uyakwazi uyifumana yonke into ephaa kuyo. Amen. That le nto leni iyafuna ukubhala ibiyinto yona esafuna ucula ukuba ithetheke because andifuna ukuyithetha ngokwemizekeliso lebiseyenziso ngoba bekhona imizekeliso le mizekeliso ithi if aba bantu bakusondele kakhulu kubafundisi ngabona bangayifumananga bayive le nto bayenze ibenzela nzima aba bafika benomdlalo esifuna ukuyibona kwabo bakufutshane. Kangangoba ndikhumbula enye into ukuza kwam apha ndaqale ndaba noloyiko ukuza kwam okokuqala kuba ndandisazi uba ndizoba secakwakho Mr. Mnungu loo ndiyibonela kude eShumayela ndathi xa umbonele umntu ekude eShumayela angazange afani naye xa ngaba unaye kwi-trenches umbone ebilile umbone xa besikhande ngehamela ukuba njani ungaze ube nenye ilevel yokumazi. Kanti ndikhanda ukumazi kule level le ngoku ukuze ndihlale ndimoyika ngolu hlobo ukuze ndihlale ndisikeleleka kuyo. Ndiyakuye umsondele xa kwakhe ngohlobo lokuba ndimazi xa ngaba unjani xa ngenalo icebo xa bengadilivaranga abantu base-hardware ndaqoba andifuna ukuba closela hlobo andizwelisa but ke ungafundi into yimbi loo nto ngongathi ndithi ndi-experience eshintsha ishape xa ngaba bengadilivara andithethi loo nto ndithetha ukuthi ndenza umzekelo ndiyayibona loo nto kangangoba kule nto ibithethizoba isithi ingase aba bantu baklosi kakhulu kuba bafundisi bayibone le nto ngohlobo lokuba yenziwe ngabo kuqala ukuze aba bafika abafike basithi yona sizoyijonga kwaba uba iyenzeka nyani ukuze bayithathe kubo. Kodwa ubulumko bebusithi kwakule nto ibithetha izolo ukuba lo mntu ombonanga eyenza sokutyekiswa ngulo mntu ungayenzanga bamba le nto ibithethile. So le nto ndiyandithi ebantwini ukuba ndibone ingaphumanga phaa kubo ningacingi uba i-direction nguMr. Mnwana Mr. i-direction so ingaqhubekisi because thina sisondele kakhulu ngenxa yaloo nto isisondezeleyo singabona siyasithi ngexesha befambe isinceda kakhulu sibe kwi-disadvantage ngenxa yokuba sizesondele sibabone sibaqhele kakubi uyibona. Ndayicinga le nto uba abona bantu bakufutshane nomfundisi abakwazi ukumbonela umfundisi bayafeyila kuba khona that weakness laa blindness bangakwazi ukumbona. Kangaba bengenaye sayithetha kwenye igame into yothi uMr. Mnuba ngayenye into apha ekuhlaleni kuthiwe yi-pharmacist but uyiyo kuba uyiyo like 5 days a week 5 out of 7 intsuku ezininzi uyi-pharmacist but usekhaya only 2 days evekini. Kodwa ndacinga uba noba ayenza le nto 5 days kodwa kukhona into ayiyo everyday ayiyo noba ngaba seyi-pharmacist noba sesemsebenzi kuhlaleni le nto yokuba ngupastor uyiyo noba ngungolwesikhathi noba sesefamasi uzothi umntu kanjani. Yabona lo mntu ngupastor le nto yobizo ifana nobomi umntu akazathi eyona nto ayiyo everyday ukuba ngumzalwane ndithi mna yena. Yabona abantu bangabafundisa ukuba ngumfundisi laa nto uyiyo yonke imihla le uyiyo noba sethenga phaa funa ahlale ezazi uba umfundisi kuba laa mntu lo athenga kuyo uzozapha ngenye yona azofunda kuyo. So funeka angathi xa efika bathi kufundisa lo mntu lo wathi ndile ngxaki echange wathetha kanje nakanje kuba ningakwazi ukumnika i-order yakhe fast wathetha kanje wacaphuka wabanje. So umntu ongumfundisi uyiyo everyday. Ngaphezu kwaloo nto uyiyo kakhulu into yoba ngumfundisi ibubomi kuye ngokuba akayenzanga buyaphazamiseka nobomi bakhe. Utata utazela wandixelela omnye utata sasimbone emngcwabeni kowabo esithi ndandisithi nasistroke ukuthi akusisistroke esiqhelekileyo sisibetho esaza ngenxa bengathobelanga ibizo ebizelwe lona. So abanye abantu ababangabafundisi ubomi babo buntonye nobizo buntonya buhlukaniseke. Uba uye wamlindela wayenye into umrejectile wamamkelanga ufike umamkele ile nto kwenziwe wabayini. Le nto ndiselithi abantu abaklosi kubo abafana naba bantu bathathe nabo nabantwana babo nabo bazalwa nabo aba bayenze le ngahlobo lithile basondela kakhulu
ngabona ke ngase bangalumka kule nto babe careful kuba usathana ngabablind abangayiboni uba bayintoni. Inendawo eBhayibhileni kumanje baseKorinte lesibini chapter 5 uthi ngoku asisazi namnye ngokwenyama. Ngoku asisazi nalo kamnye ngokwenyama. Aba basondele kakhulu kuba bangamazi umthetho wabo engulo myeni ongayenye ilonto engulo bhuti nosisi wakhe ilonto. But uba bamaze ngalo level abamamkela abazikwazi ufumana into. Inendawo eBhayibhileni ethi owamkela umprofeti egameni lomprofeti omamkela le nto engumprofeti wamkela nomvuzo wakhe. So ukukhona loo ngcinga ukuba aba basondele kakhulu abazihluphanga ngokufuna ukuyazi bambe kuyo. Yabona ke ngoku sendithetha nakule ngcinga lo not aba befemini, ndithetha aba kwenzekileyo basondele abanjengam. Bakhona abanye abasondele kakhulu Mr. Nuka ngenxa yale nto baselapha intaka ikufutshane nayo nezikolo namasebenzi sathi sabakhona nakule. Ndithi ke ngoku nabo balapha endlini le namba yonke basondele kunalaa mntu phaa ethaveni. Yayibona? Amen. Ukuba aba basondeleyo abakwazanga ukuyifumana bayenze babakhubekisile aba bapha kude bangakwazi ukuyibona. Yabona laa ngcinga ibithetha izolo iphinde yakhona kule nto ibithethwa namhlanje ibisithi ongengabo uchasene nawo ongandibuthishile lo uyachithachitha. So ngokungenzi nto nje uba wenza ngale kwenziwa yona uyayichitha ngokumsuke ungayenzi qha. Umzekelo masithi ndilapha ndim khona ndibe ndinoMr Nuka wenza into ke ngoku Mr Nuka phaa uyayenza laa nto yenziwa loo nto leyo. Kufika abantu abangekho apha bangahlali apha like full time abanjengoo-Oxarant bamfike etsala phaa babe nento ethi efika samncedisa imbambile le nto imbambileyo. Baxa besithi babone mna ndikuncedise bathi hayi kushuthi fine ukuba bengekho rayithi lona ngekujoyinile. So zikhona ezo zinto zizinto zengqondo ezo. Bose ndithethe izinto ndincinaneni ndiyafuna nokunqena. Ima lenzone. Okay, masose ndithethe ukuba ungaqinekanga ibale into ngenxa yokuthi ixesha. Okay. Ukhona yabona le nto yobungcwele bendicinga ngayo into laa nto leyo. Umntu osindisiweyo akafani nongasinjani. Umntu osindisiweyo unje ngale nto incwadi yabaseRoma chapter 7 verse 22 kuya ku-24 ithetha yona. Unentliziyo ethi yena ndiyawuthanda umthetho kaThixo ngokomntu ongaphakathi. Umphefumlo wam wona uyawuthanda umthetho kaThixo. Umphefumlo wam uthi umthetho kaThixo ulungile ungcwele. Umphefumlo wam uthetha njengendumiso 19 verse 7 othi umthetho kaYehova ugqibelele ubuyisa umphefumlo. Umphefumlo wam uthetha lo umntu osindisiweyo. Amen. Athi kodwa ndifumana kukhona okubi ngexesha ndifuna okulungileyo. Ndifuna ezokulungileyo kodwa ndibone kuphuma okubi. Akathi okay ucacile uba akakho nto izolunga nabanye abantu banje akakho mntu perfect. Uthi ubani na uzondinceda ozondikhulula kulo mzimba unokukufa. So umntu osindisiweyo uba naloo ntliziyo okokulambela ukukhululeka. Unqanela ukukhululeka ukufuna kakhulu udathi njengexhama linqanele imithombo yamanzi mna ndinqanele wena Yehova. Umntu osindisiweyo unaloo ntliziyo ithi ubani uzohlangula andikhulule kulo mzimba unokukufa. Akavile ayamkele imeko yakhe. Umntu ongasindiswanga ubumfumene uzomfumana eyamkele imeko yakhe. Xa uthetha naba erongo leyo ayithethelele okanye alwe nawe aqume aqhubeke. Kodwa umntu osindisiweyo yena uzothi ubani onokundihlangula kulo mzimba unokufa. La attitude loo ngcinga naye imenza ahambe kuba wena sodlule kwestep udlule kanjani khawundinike inotes. Apho khona into oshumayela khona uyamamela.
apho kukhona umuntu ofunda uyafunda nafunda iBhayibheli ukhangela impendulo yale uba ngubani onokundihlangula kulo mzimba onokukufa. Umuntu osindisiweyo lo ufuna umphefumulo wakhe ukhululeke kuba umthetho wona ubuyisa umphefumulo nje uzinikele kufuneka umthetho. So umthetho kwengukulunga ngenxa yaloo nto uba ubuyisa ntoni umphefumulo. Umuntu osindisiweyo lo kutheni umuntu lona sefuneka ekhululekile. Ikhona inkathazo kule uzoyibona. Abazali bathethe into apha bayiphinda nomntwana bethethile apha bezithethe into ezinjalo. Okay. Le yabona ndithetha ngokujenga nguThixo, ndithetha ngoThixo ke. Amen. Okay. Did we? Okay. Uthi lapho lithi ndakwazi uthetha noJeremiah. Ndingekakubumbi esizalweni sikamama wakho. Ndakungcwalisa. Ndakwenza waba yintoni? Uprofeti wentlalo. Wena ndingekakubumbi esizalweni sikamama wakho ndandineplan ngawe. Ndandinentoni purpose into bethetha ngabazalwane bethi purpose. Wena wawungowami. Omnye utata uyathetha ke kwase-Amerika uthi waphuma ecaleni nongahamba elayinini njengotata wakhe umfundisi. Kamva ke kwathi wabuyela apha enyanini wenena lezimbi ezime uhlobo olungekho right olungathi ngabantu badlala iziginci amasikanda baphesheya rock and roll. Xa utata kungayithandi lana last time wathula kodwa wangancumi. Wathula uyibona uba ukufumana ukutya ubona uba okay not good senziwa kukho mnandi uthulu ungathethi. Awuthethanga nto imbi nendla ayithethanga nje. Awuxekanga uncomanga ubona uba qha ngawuthuli. Awuzicaphukisanga akumzucaphukanga awuthethanga nje. Ukuthula akucaphukisi kuyanceda. Kulo muntu uthulane iBhayibhile ithi kuthi eBhayibhile yangamuntu fasting. Sina uzilo ukudla. Bathi lapho igama apho lisuka khona kwabantu balakazi bethetha ukuvala umlomo. Bathi abanye abantu ukuthi ukungaphakamisa icebo, forget icebo. Nongaphakamisa. Kuthiwa ukuvala umlomo lo. Kuthi kuba kungena into aphuma into. Uvale umlomo. Ukuyibona le nto yokuchitha into ngokuthetha. Kube nzima ukuthula ngento ezo. Kwabanye abantu kunzima ukuthetha nje uMr Mnoko, kwabanye abantu kunzima ukuthula. Okay. Ngoba udinga uncedo leswa. Ibeke kwafuneka ukuthula kuba lesithukuthezi. Ungakusukuma uhlala phansi ukuthula. Bamgade wathi kuzafuneka uthule ke kanti. So ngokuthula ungathethi ungashiba kubi ukuthule qha. Kuve kuze okunye ke ngoba oku kumnandi uve wakwazi ukuthula. Uthi oku kumnandi ukutya kuthi into unxeka ukhetha ubani ovama elingazi bangampheke ngomnyulo beke bayibambulamntu xa kusapha enyameni. Ukuyivakala ngathi ngokukhetha omnye umuntu kunalo umphethe eqaleni kanti not exactly. Uphekwe kamnandi kana mhlawumbe. Andithanga nje ibhithi ngokutya kanti tanga bathi ngoku yabona ke wena uvele wagcina le mnandi kwathi kwazoba ngoku awuthethanga ngeyokuqala useki weqaya phela then kuzenye ngokuthi yabona normally abantu bakhupha le drink le imnandi qala xa sebenqilile abantu ukuthi yimbi but wena uvele wenza ancoma ngeqala but kulena akwazi ukuthula awuthuleka nje. So ke lo tata ke ngoku unyana wakhe uzapha enyani ngacheba kakuhle wanene lesilingene wathi yena uthi wangunyana wami wathi bebathi ngubani kanti uyakhathazeka uba bendisolo ndiunyana abantu lonke lixesha iyamofenda mangofendeki lo mntu lona wezale unyana wasaba ndifuna benje lo nyana benjengam ngoku ufana nabantu bezigqinqe lo mntu ngoku wathi andizumgxeka ndizothula ndizothula xa serayithi ndiyancoma usiwa ngunyana wam ngoku uthi ndingakubumbe esizalweni sikamama wakho ndakungcwalisa ndakwenza waba ngowam
ndakungcwalisa ndakwenza waba ngowami ndathi wena ungumprofeti wenhlanga wathi ke ngokwavazana ehlabathini eliwileyo wabuyele wrong wacorrupta okanye wanonakaliswa lehlabathi iculture nabantu abangani intanga peers and things sabonakalisa wazalelwa nakwaba moya bakwamkela bakutshintsha shape ne direction awusekho right ngoku ndiyakungcwalisa ithi nene ngoku ndikwenza wami kwakhona ngoku ndikubuyisela kulaa nto ndandinayo engqondweni xa ndikubumba esabeni sikamama wakho ndaqale ndaba nawe ndingekakubumbe ndaqale ndakwazi ndaba nepicture yakho kunjani ndakungcwalisa ndakwenza waba ngowami ndathi wena ungumprofeti wenhlanga ngoku awuhambanga kulo line uyatshabalala ngoku hamba indlela eronga usengumprofeti wenhlanga ngoku ndiyakungcwalisa ke ngoku ndikubuyisela kulaa nto ndikwenza ndikwenza owami xa ngaba sowuvumile ngokungcwaliswa waba uthi nawe ke ngoku ngunyana wami umbuzo belikade ngoku abantu kaloku ungunyana wami xa uyile nto uzoba yiyo xa ndikudalile ndikubuyisile injalo umthetho ngoku uyabuyisa umphefumulo wethu ekutsalelweni ngapha nangapha ngabamoya bangendawana so ulungile umthetho kunento ethi uThixo lo nguThixo omkhulu ngencebane vesana ngoba baloxolela upheko nesono nobugwenxa omlondolozela iwakanceba ngathi sixolela upheko nesono nobugwenxa kodwa kamenza imisulo naletyala ebuvelela ubugwenxa boyise kukho nento yoyise phakathi iyathetha laa nto leyo noba ungazuthi uba ngendawo levesi but kukho nento ithetha boyise pha kufuneka sijonge yona laa ubuvela ubugwenxa boyise konyana ngalize bantwaneni babo kwesithathu nakwesine isizukulwana sabangani abasabamthiya uyakuvelela ngaleso uyabupanish kugwenxa akamenzi imsulwana tyala nangona nje nalencebe naloba abantu nefesana kodwa onetyala akashiyeke imsula akathi awenzanga nto wena right uta wenze into wrong izoba sithole isombululo ukuxolela ubugwenxa uba wena uyazivuma then igazi likaYesu lithambiso sonke ingenapho ke lento mthetha ngeke yabona lento uthi uvela ugwenxa boyise kuxa boyisebenza into oba ubenza into lebayenzayo oba ubenza iminqophiso namadimono babo bathi bemazi uThixo bamnqula ngokuThixo babulela kuye uThixo wabanikela kwezindlela abazikhethileyo baba zizicaka zamadimono banqula iQueen of Heaven uThixo esizulu sasibhakabayo banqula into ezinjalo nenyoka ifamily zituko zonke zinqula inyoka especially zalapha ezilalini andi qole inyoka baxhela inkomo nebhokhwe basile notywala neenkukhu ziyaxhela kuqiniswa lanqophiso ezweni nantoni namadimoni banikela abantwana babo nezizukulwane ezisazozalwa bazinikele bazibe ngabakhonzi balamadimoni uThixo wabengayithandanga loo ndawo yabona pha emthethweni sizayibona phaa kwingobeyithini kulaa nto ithi uyakuvela bona ubugwenxa boyise konyana ubayekile baphumelela babona ngathi kukho i-prosperity okanye impumelelo kuleto babazizwe ezityebi becimba bazokwazi ukuba nazo inkomo baba nazo neemoto neeteksi nezinye izinto baba nayo impumelelo oyise ithi kuba uThixo ethatha kade ukukweba okanye ukusohlwa isono abantu baye besendlela kokungendawo andithi that is wayekelela ngenxa yoba balula kanti kuba ebathanda andithi kuba ngabanyanzisi babenza intando asithi lento nifunayo kufumanani yona wabanikela kulamadimoni abaphatha avelisa izinkanuko zimbi kubo ukungcola kwabanormali kwamkeleka phakathi kwabo bakhonza ndandlela imbi aba bantu bayibona ke loo nto ingathi impumelelo kodwa kukhona laa ndawo phaa emthethweni besithi uyabuvelela ubugwenxa boyise konyana kutheni ngoku sevelela ubugwenxa boyise kodwa lo Thixo ngobabalo yabona le kuvela ubugwenxa boyise konyana yeyona nto ithetha ukuthi uThixo ngobabalo nenceba nemfesana i-confusion ingazibe khona kuleyo ukuba abayeke ababaphumelela bathathe inyoka lizothi okay
ngenxa ungazizothi okay kuba babonakala lapha kuladla ngokubayekile babazityeli no aba bagwetyiwe okwaphumelela kwabo ngumgwebo akukho reverse ba abazuguquka ngenxa babona iyabaphumelelisa nendlela yabo bade bathi abotata abarongo kwexesha lethu bathi uba into yakusebenzela yenze ndithi uba ubusela bam ubuyandisebenzela bundenza inkomo zami zibe nintsi kunezakho ndithathe zakho ndizithengise ndithenge ezinye kwenye indawo ongazazenzo zibekapho iyandisebenzela ukuthi mandiqhubeleke naloo nto ude kaloku iphazamisa mna loo nto le ndithi hayi kaloku iyandisebenzela wabayeka baphumelela ngezazinto uba kaloku uzobonakala xa bohlwayo unyana babo uzothi uba hlwayela nonyana akafuni bafumana umgwebo ofana newoyisi kuba uba ubenokuphumelela onyana njengale ndlela yoyise bebezoyisogweni nabo kwaye bayeka ababaphumelela ezandleni uthi bayayazi yonke into bemele bayayazi abathobelanga baphume emceni mabadle iziqhamo zendlela abayikhethileyo kodwa onyana bona bamsula bazinto bona abasukanga ntweni ukuze uyivenizele ukuncede kaJeremiah bamtyhola uJeremiah ngoba ubafundisa indlela ezintsha zokukhonza kodwa uJeremiah babuyisela kuthile kwaye bazalwe otata babo sebewile ingathi intsha lento bayithethayo lento ayithetha uJeremiah nabazali bethu bathi nathi sizisa uThixo omtsha xa sitha nguYesu kodwa lo Yesu lo Thixo kwaphunywa kuye ukuze kwenziwe izinto zenziwayo so uthi lo uvele ubugwenxa kuba aba bantu abo bantwana abayazi nyanzo baba niwe ilifa lokuthenga ngabo bantu wathi ke mandibohlwayenza abapombe irongo lendlela babuyele kuwo xa bebuyela kuye bahlanguleka kule ndlela yoyise kodwa babathe bala kuba kukhona ukufa nokutshabalala zingabe sabasebenza indlela zoyise baqala kuba bezikade zisebenza nje izinto zitheni zingasasebenzi kuthiwa olulutsha olu alusazibambanga ngalandlela yona nje ungasasebenzi abazukwazi bangazama bahambe uyifunda deep izinto zikaSathane abazukwazi kuba umgwebo kaThixo sofikile ngela xesha sofikile endaweni yase-Egypt umgwebo kaThixo zange zibe sabasebenzela izidixo zabo kuba sofikile umgwebo bafa zazoqhubela zibasebenzele uba umgwebo ungafikanga so azibasebenzela ngonyana kuba umgwebo kaThixo kule generation utheni ufikile nangoku sizibona iziphumo sezinjani zii-families ezephukileyo akusatshadwa abafana baphi basetshwaleni sekungabanye izintombazana eziconcerned ngamakhaya wabo qaphela phezulu ezilalini ngabantu abangosisi abakha amakhaya wabo abafana basakwazi ukufumana imisebenzi yena nokusebenza kusebenza abantu abangosisi kwenzeka ntoni yi-chaos into nje confusion enziwe nguSathane wenze nomuntu ongasebenza akuzuba khona umthatho because akhona umuntu ongubhuti ozothatha umuntu osebenzayo kunaye azibone yena engumuntu okuthunywe eshop so uyayazi Sathane bayenziwa kanje kuba kusebenza abangosisi awusazuba khona umthatho akuzuzalazuthi balobole tu isibenzela ndekani akukho into dizofuna kodwa ayenzeka amanyala izamahlazo amadoda sesenda ukuba nansi ipha kulomzeko ihlala pha bayazama abantwana ihlala pha kula khaya lantombazana ekhaya landa bayamkele bathi ayizobasathi bamamkele ubibi okay akusendi wande ezintombazana ngoku sezizala zisemakhayeni wazo zizala abantwana abayi-5 banotata aba-different sesibetho esane imbi le nto akusendeki ayenzeki loo nto yokwayendanithi awikho imitshato andithi akukho umntwana azaziba mna ndihlala notata ekhaya ndiyazi baqanjela nomama ngenyini ndimandiboleka ngapha into yokuboleka lomntwana ngoku lo mntwana lo akasadisciplineki ngoba unendawo yokubaleka xa ngabe umakhulu apha esithi le nto esibenzisa apha ekhaya athi laa mamkhulu wangapha yena angenza nantoni ukuze ndiye phaa kwelaa cala uyenzile Sathane nto imoshile yandela lihlazo wabanikela ebuhlazeliseni imbi le nto yenzekileyo
then ayiphelelanga ke ngokulonto yokungatshathi nokungafumani imisebenzi kuphela. Ayiphelelanga kulonto. Zikhona nezinye into ezimbi kuba lento yokungafumani imisebenzi iba nayo nento okwazi uyithesa yenziwa yintoni kuboko phela. Xa bendibize kwi-interview ndiphuphuphelile. Then ingaphumeleli. Xa ndingafaka i-CV ndive ndiphuphe ndisesikolweni. Kwesi sokuqala isikolo. Nothi kwesinqibele kuzo kwenzeka ntoni? Ndingapasi nawo sisikolo. Ubhalwe exam andikho ready. Ndilate nokuya esikolweni. Kwenzeka ntoni? Andikhumbuli le uniform abantu bendibeke phi. Lefuna ngenxebeni. Uthatha unoze esikolweni kuphela indawo yokubhala apha encwadini yam. Utheni? Ndikubindele eyawayo. Not le ikhona ngoku. Utheni kuba le yawa kudala. Sisenzo bangoku asa spirit siyabonakala emaphupheni siyakubona siba sibubrokile siyakuvala. La nyoka ubutata omkhulu wenza umnqophiso nayo. Yiyo ngoku elwa nawe iseyisuke abalutshaba lakho kuba wena usayixheleli. Nobungaza kuyixhelela ayisazusebenza loo nto kuba umgwebo kaThixo sofikile kule yakho generation ande kwesi isizukulwane. Asasebenzi. Kuze kuthethwe nangento kuzothiwa zizi spiritual husband. Imbi lona ndithi. Okanye spiritual wife. Amen. Uzokwenda kanjani lo muntu enayi husband already? Amen. Le husband lena ayizomvumela le. Uba makambo kwena. Uyivile umzekeliso ukuthi itha ngantoni ngehusband xa kuthathelwe umfazi wayo. Uthi ayiva kusicela. Ngekuthi okethana la nkomo uze sibe fine. No, not accept. Mawufe. This spiritual husband kula lezinto husband ezisondela kulo muntu. Iyazibulala. Akwendeki tu. Akuzekeki nalowo ngokwezeka. That wife spiritual iyamblock. Yenza shoba akafumana umsebenzi oqala. Uzahamba lobola. Xa baseyenzile yonke loo nto leyo akufumaneki umfazi xa imfumene divorce. Akuthethiswana. Yilalo utata omkhulu wayenzile wavala nayo yamenza yena waphumela nxa kuvila nenkohlakalo yakhe kube sithi uba khona into embezo kwenzeka at least ayizikwenzeka kwesami isizukulwane uthe nje loyezi kuyakumkana. Akacingelanga ikamva labantwana bakhe nesizukulwane sayo. Ucingele into uya ngokuthi ukuba ndilambe ngoku kubuya intoni na kuzibulo kum ucingela ixesha langokanye. Ngoku le nyoka lena ngoku nansi seyisenza izinto abanye benza baba ngamaqhezu. Abanye benza bebeze ezinye izinto ezingalunganga. Ithintela yonke into impumelelo nasesikolweni iye ibenza bangaphumeleli. Ukumbona umuntu esikolweni umbona ba lo muntu lo ne-uniform eclean uayinile. Izilamu zakhe ziyashaya. Alright. Uyathetha because by confidence inhle le-uniform yakhe. Because uphikisana nomyesi athetha kweclassini. Usile lo muntu. Into bazazifuna ngaphandle alright ne-confidence. Nabafana abafana bafuna yena ngexesha kuba izinto bazana kwinto zabo. Okay. But nakwi-netball good, nakusoka good. Lo muntu good le une-talent but kuthiwe kuma kubhalo uvele umsizele kwenzeka ntoni. Ngoku uyabona ndikho right nami ndidinga uncedo kwezinye indawo but ndiyamsizela kule into mayisombululwe fast le ngoba umuntu lona akakwazi ukupasa tu. Unayo ingqondo nje ibhola idlala kakhulu yona nezinye izinto ezidlala kakuhle but esikoleni aphumile kwenzeka ntoni. Laa nto utata omkhulu wenze umnqophiso naye iyamchasa ngoku lo muntu. iBhayibhile inento ethi uYehova isithunywa sikaYehova silingqinga ngenxa sibangqinga ngenxa zonke abamoyikayo kuze sibatheni sibahlangule. Uba sijonga noYakobi ke ngoku chapter 5:7 uthi uYehova babala kakhulu andithi uThixo uyabachasa kabanikazi abababala abazithobayo. Kodwa ke uba aba bamoyikayo uthumela isithunywa sakhe uba siyobangqinga kuze sibahlangule. Kodwa ke aba bangamthobelanga
isithunywa siyele ukuyobachasa. Uthetha ke ngoku kwencwadi yezikronike ngento athi ukuba ndithe ndamvumela ntoni umnqophozi ntoni inkumba that is ndayinika umyalelo ndayithuma mna ngokwam. Kodwa kuba ndanyoka ngoku lena ibinyoka kuphela into ibingasosithunywa sikaYehova. Ngoku uyinike umyalelo kanti ilungiselo okanye lo ikawuthini uthumela isithunywa sakhe uba siyolixhasa silisindise siphumelele. But lo ungamthobeli uYehova uyinika umyalelo la nyoka lebithiwe bikhonza umtata wakhe. Uyinike umyalelo uba ngomazomchitha yonke impumelelo yakhe. Yonke into ayenzayo ingayiphumelelisi. Nasesikoleni akaphumeleli, nasemsebenzini akaphumeleli indawo. Amen. Ube kulo muntu uzoncedwa yintoni? Abe likhoboka lotywala, abe likhoboka le-drugs nayo into engalunganga. Ufuna uphuma kule nto. Ufikile umgwebo kuwe kwesisizukulwana sakhe. Then ke ngoku uYehova xa ngaba esebenzisa umthetho wakhe lo muntu uyamgcwalisa umbuyisela kulaa nto wayemenze wayiyo. Ibuza umbuzo ke ngoku uba isisombululo saloo nto bazothi spiritual husband and wife siyintoni? Laa nto ke phaa ezilalini sinegama layo thina nje abaphezulu kasetani bathi spiritual wife husband. Kuthiwa yimpundulu kwelaa cala. Kuthiwa lo muntu ulandelisile. Aba yinto nje esithunzelanyana ehamba emathunzini apha emva kwakhe. Yonke into yemosha ayenzayo iyamthintela angabe nampumelelo. Ufuna kanjani ke ngokulona? Uthi ulandelisile kuze umenze umthatha ongaphumeleli, yonke into engaphumeleli nesikolo sakhe saphumeleli nomsebenzi. Noma sefuna idea akwazi ufumana. Yonke into ayifumaneki le nto lena ingathi ingena phansi ofisini iyotwista izinto. Ihamba iyotwista nabantu ofuna bemqashile. Ike ngexesha itwiste yena lemenze angayazi le nto befamba uthetha yona le bezazi uba ndiyayazi. Ayazi isodlula ixesha le-interview. Athi yima umbuzo nje kusuke kufunwa into ethile xa kubuzwa. Uyazi sephukile kwi-interview. Laa nto imenze wangayazi ngelaa xesha lo. Laa nto imenze arhone umntu eklasini. Angapasi. Umntu ke ngoku uyengena ecaweni. Ecaweni arhone. Exesha kushunyayela angeva tu. Kuthiwa ehlala phantsi azive kathi ndifuna ukuma ngenyawo. Kuthiwa ima ngenyawo athi ndiziva kathi ndifuna uhlala phantsi. Yena ufuna kama uve uba yintoni le kuthiwa irayithi mayenziwe, yena azafune le kuthiwa makungenziwa. Ukuyivela loo nto leyo uthi andizukwenza nzoma khazi unqande njengoba yintoni erayithi. Mna ndazi uba ngoku le kungakhethwanga yona ndifuna yona. Kusebenza laa moya ngelaa xesha. Isombululo siyintoni? Ndiyaqala sijonge indawo iBhayibhile ke ngoku esele kulena into. Khawujonge kwincwadi kaJeremiya. Khawujonge uJeremiya. Seyiphethe? Iyasebenza futhi. Okay. Singafunda ndawoni na uJeremiya? Okay. Jeremiah chapter 31. Awufunde uverse 29 kaBlanda. So if you Jeremiah chapter 31 verse 29. Ngaloo mihla abasayo kuba sathi oyise badle iidiliya ezininzi, amazinyo onyana ababuthelile. Ngaloo mihla abasayo kuba sathi oyise badle iidiliya ezininzi, amazinyo onyana ababuthelile. Sisithembiso ke esi. Sisithembiso sokubuyiswa kwezinto, that is kokuhlaziya okanye kokukhululwa kwezinto, kokulungiswa kokonakala kwenzekileyo. Sisithembiso zomnqophiso omthathu zophila wenze uthixo. Uthi kuzoba njalo xa sekungulo mnqophiso andile. Lo waqhubela athethe wona phaa chapter verse 31 yaphambili. Uthi ngaloo mihla kuzoba njani xa ngaba seyisenzekile le ndlela yakho kulungisa izinto. Uthi akusayiba sathiwa
oyise badle idiliya ezimuncu amazinyo onyana ababuthelezi. Kaqhubele kuyifunda. Ayisazuthethwa lena indlela yokuthetha. Awusazuthethwa kanjani? Awusazuthiwa oyise badle idiliya ezimuncu, lonto yachaphazela onyana. Into enziwe ngoyise ayisazichaphazela nyana ngoku. Uyise ngwakasazudla idiliya ezimuncu, ingxaki lesenyaneni kube unyana onamazinyo ngokabuthelezi. Akafunde asigqiba ngandile. Aqala ufunde indawo before le chapter 16. Ndifuna sibone into kule Jeremiah chapter 16 ufunda verse 19. Because besithe phayana uvele la kugwenxa boyise konyana. Uthi bonke banityala besitha ku Exodus 20 ngokwesele lona. Exodus 34 verse 6 uthi uvela konyana ugwenxa. Okay, kafunde verse 19 apha ku chapter 16 ka Jeremiah. Jeremiah chapter 16 verse 19. Yehova mandla am, nqaba yam, ndawo yokusabela kwam ngomhla wembandezelo. Ziyakuza kuwe iintlanga, zivela eziphelweni zehlabathi zithi, oobawo badla ilifa lobuxoki bodwa. Amampungela ekungekho nto inokunceda phakathi kwabo. Ndiyarhalela noba ndiyifunde ngokwam. Xa izawuvuleka kade le yam. Ndiyarhalela ukuyifunda ngale tone yam yokuthetha izinto. Kaphinde uyifunde. Verse 19. Yehova mandla am, nqaba yam, ndawo yokusabela kwam ngomhla wembandezelo. Ziyakuza kuwe iintlanga, zivela eziphelweni zehlabathi zithi, oobawo badla ilifa lobuxoki bodwa. Amampungela ekungekho nto inokunceda phakathi kwabo. Uthi Yehova nqaba yam, iintlanga ziyakuza kuwe zisuke eziphelweni zehlabathi. Iintlanga hayi abelungu kodwa ndithi lithi lo Thixo wabelungu basho kanjalo abazali benu ndithi apha elalini. Bathi nasilahlekile sikhonza uThixo ezinye iintlanga abelungu amaJuda. Uyazi abelungu bathi lo Thixo wamaJuda wathi bathi nabazali bethu lo Thixo wabelungu. Athi abelungu lo Thixo wamaJuda asingeni ndawo. Ngeke ngcola nabanye abantu abamhlophe kakhulu bethetha lona. Lidala ngamaJuda lo Thixo. Uthi iintlanga ziyakuza kuwe wena Yehova. Zisuka eziphelweni zehlabathi. Akuzuba ngabantu abasuka kwaJuda kuphela, bazosuka nasePort Jones, naseXhorha, naseShikishiki, Flagstaff, Bizana, Eastern Cape, Western Cape, zonke indawo naseChina. Zonke indawo hlala abantu. Kuzophuma abantu beze kulo Yehova besithi unguThixo kuphela kwakho inyaniso. Oobawo badla ilifa lobuxoki bodwa. Okay, ndifuna ukuyifunda nami apha kum. Wathi ke mfundisi iba right kakhulu xa ifundwa ngomnye umuntu. Iba ngathi isuka kulo muntu igaleleke kwaba bantu noma kwaba bantu balinde kanti thethe. Iyaza kuyagaleleka kwaba bantu. Wena ilinde apha kwaba bantu uyibona. Kanti uzobukele uyibona bayi nansi ivela. Ijeka mntu pha. Okay. Inhle nalento ethethayo. Okay, masiye. Ndifuna ukuyifunda akwenzela uba isound ngathi le nto ndinapho kungaphakathi. Verse 19 ake. Yes. Okay. Uthi Yehova mandla am, nqaba yam, ndawo yokusabela kwam ngomhla wembandezelo. Itsho le intercessor lo muntu uthandazayo. Ziyakuza kuwe iintlanga. Zonke iintlanga. Zivela eziphelweni zehlabathi. Kuyo indawo ehlala abantu ehlabathini zaza kuwe. Zisuka ezindaweni ezikude eziphelweni zehlabathi.
zithi obawo badla ilifa lobuxoki bodwa. Amampungela angento inokunceda phakathi kwawo. Badla ilifa lobuxoki bodwa, amampungela angenanto yakunceda phakathi kwawo. Akho nto inceda kwezinto zabo. Kuza ixesha, utsho kanjani uprofeti, kuza ixesha apho abantu bentlanga bazoza kuYehova sebethembele kuye sebesithi kwabona ungamandla wam, uyinqaba yam, uyindawo yam yokusabela ngomhla wembandezelo. Amampungela obawo sefeyilile. Besithi sifumene ke ngokuba akukho kwanto incedayo phakathi kwezi zinto zingalamampunge. Badla ilifa lobuxoki bodwa. Then qhubeleka sivele kubithini. Verse 20. Umuntu uya kuzenzela oothixo yini na bengengabo oothixo? Umuntu uya kuzenzela yini na oothixo bengabo nje oothixo? Okay. Uthi obawo, le nto lena yenziwe ngobawo, lityala lobawo izinyanya zethu. Uthi umprofeti apho, Yehova, iintlanga zawuza kuwe zisuke eziphelweni zehlabathi kude. Zizawuza kuwe zabe sezithembele kuwe ngela xesha. Zisithi, wena uThixo phela wakho inyaniso. Obawo badla ilifa lobuxoki bodwa, izinto ekungekho nto incedayo kuzo. Uthi iintlanga zawuthetha kanje, yinto elindelwe nguThixo kuzo iintlanga le. Amen. Xa ngaba sezivelela ngenxa yobuxoki, eli lifa lobuxoki balifumanayo koyise, obawo benza kumenemene. Uthi iintlanga zoyingqina le nto, zoyivuma ngokuhamba kwexesha. Okwangoku salahlekileyo sazovuma unzima, but kuzixesha apho zoyivuma obawo babengekho right. Badla ilifa lobuxoki, iintlanga zaguquka. Ziwalahla amampunge ezawamkela kobawo, koyise. Uthetha loo nto kumprofeti. Jonga ke, kweli xesha lengoku, iintlanga zisambe emgceni wentlanga, le nto kuthiwa yi-pride, ukukhukhumala nokutyeba kwentliziyo, kokuthi asimdingi uThixo, sinendlela yethu, thina sinezethu izithixo, lona nguThixo eziyintlanga. Izinto zethu ziyasebenza, bakhe basho kanti la maseko ayasebenza. Ziyasebenzela izinto, nina nilahlekile. Bathi sirongo thina, siphumileyo kulapho. Uthi kodwa kuzixesha apho bazoyibona bathi no. Obawo beberongo. Obawo becinga uba nguThixo orongo, andithi ongenabulungisa. Bathatha izithixo. Uthi kodwa kuzixesha apho nyana babo bazovuma bathi obawo ngabo ababerongo, uThixo yena wayeright. Amen. Wena uThixo phela kwakho inyaniso, obawo badla ilifa lobuxoki. Iintlanga zoguquka zibuyele kuYehova, zisithi wena uThixo phela kwakho inyaniso, obawo bona baberongo right. Amen. Iintlanga zawufikele ekutheni siyawuthanda umyalelo kaYehova. Obawo baberongo. Then lafika lo xesha ke kumaJuda, ngoba wafika uJeremiya wathi, wathandaza futhi uJeremiya wathi, sonile, wavuma, asikho right. Abantu ileaders zethu, abantu bakuthi bonile, obawo bonile. Ithini le nto? Baberongo bawo, sibonile. Amen. Baberongo bawo, kuwe ngoso right. Baberongo kusuka kuwe. Uthi kuwe wena bawo luzuko namandla nesidima. Uthi kuthi kukudana, wena bawo right, sithe sorongo. Amen. Indlela zethu zoba basinika zona zisidanisile. Kuwe luzuko, kuthi kukudana. Yaguquka ngomfana uDaniel. Uthi obaba berongo. Unyana pha uyavuma ukuthi obawo baberongo. Uthi uJeremiya, iintlanga zoza kuwe zisithi wena uThixo phela wakho inyaniso, obawo bona badla ilifa lobuxoki. Amampungela angancedi into yakhe. So indlela yokukhululeka kweza zinto obawo bazinikela kuba banqule zona, ukuvuma lenyaniso uba obawo baberongo, kuthiwa guquka lana.
ingabe senzelelelwa lanto bayenzayo singathathi nendawo encinci ezintweni abazenzayo. I-attitude yethu okanye indlela yethu yokucinga ibe yile ithi kubo zirongo esizinto. Andizudlala nendawo encinci kwezi zinto, andizuzenzelelela ndenze ingathi ukuze ungakhubeki. Ukuyibona loo nto yokuthi okay ndingumzalwane ngoku apha ekhaya bazokwenza elisiko, ngoku kuzofuneka ndifumane i-excuse okanye into yokuzithethelela uba ndingabikho kweli siko. Ndihlala uba kube khona into abazoyazi nabo kubalulekile iqondane nalo mhla weli siko ukuze bazi uba ndinesizathu sokungabikho. Loo nto izawundenza ndibe msulwa kubo ngokungayi. Ilungile loo nto? Masithi ilungile ngolu hlobo lokuthi wena uzobungekho esikweni, awutyobhekanga, ungumzalwane. Kukho into ezilungileyo kodwa zingancedi yonke. Singabantu abafuna ezincedayo thina, not uba right kodwa ungancedakali yonke. Ndifuna into ke ngoku ezoqondana nalamhla weli siko ukuze bazi uba bekumele ndingabikho kweli siko. Loo nto indenza ngoku ndibe noxolo nabo. Uyabo bakhona abazalwana abanexolo nabantu befemeli zabo banqula ngolunye uhlobo then bayingqine loo nto bathi yiwe ekateni. Bambulele uthi uba ekhaya mnabantu vumela ndibe ndim yonke loo nto bandithanda futhi ndethi. Intle loo nto leyo, ndivusana nayo umntu onjalo uthi luyamnceda. Kodwa kuzixesha apho uThixo azofuna ukuzizulisa kulaa family. Xa ithe yenzeka loo nto uzokunika umyalelo ozoklesha nabo. Ngaloo mini uzoyazi uba uthethe uThixo esithi andizange sangaluxolo ndizise ikrele. Uzoyazi ngaloo mini. Ndikhala uba ngokuyazi namhlanje xa usenoxolo nabo. Amen. Ukuze ngalaa mini ungawi xa isenzeka. Ngoba ngoku sowunephitso soyithi wayithanda le nto unoxolo nabo. Ingathi kwabona bakuncedisa kwalapha ekukhonzeni kwakho. Xa ngaba sethe uThixo ngoku nawe ndiqala ukungcwalisa nawe, ndikwenza ube lento ndandifuna ube yiyo. Uthi yaqala loo mini uzoyazi uba uthethwa kuthini xa kuthiwa ndizise ikrele, kuba loo mini bazokuchasa loo mini. Amen. Loo mini abazucebiseka tu. Loo mini leyo kuzofuneka uba ungafumani only excuse ukuthi okay ndifuna ukuthi okay andizuba khona ngenxa yento ethile. Uyibona le ndifuna isizathu sokuba andizuba khona kwelo siko lelo ngenxa yento ethi kodwa okay yakhe kulungile siyayiva. Loo mini leyo kuzovele singabikho isizathu anyanzelisa kuThixo uthi andizubakho kuba andikholwa kuloo nto, kuba uThixo akayifuni loo. Ukuze ke ngoku ibe buhlungu kubo, ibe ngumgwebo kubo, once iqala ibe ngumgwebo uthi uqalile ukusebenza kubo basindiswe. Kodwa ukuba awuyanga wabamsulwa wangayi kodwa loo nto leyo ingayitshalenjanga indlela abakholwa ngayo abazuncedakala. Uzawuthandazela uba mabasindiswe. Xa ngaba sewuphendula lo mthandazo ukuba mabasindiswe uzokunika umyalelo oklesha nalaa nto bayikholwayo. Loo mini leyo ke ngoku ungabi xa isenzeka. Amen. uDaniel pha uthi ithi wagqiba mangazingcolisi ukudla kukumkani. Waya kumthetheli imathele wathi thina ungasinike ukudla. Sangathi okay bazonika bona ukutya. Kodwa ndizoba msulwa ndizokutya. Bazonika ndikufaka pha emgqomeni. Ukuyibona loo nto le uyinikwe into. Uyithatha ifaka kwenye indawo ungayityi. Uhlala uzazi uba ndimsulwa ndingcolisekanga kodwa bona behlale besazi uba sikunekile. Bahlale besazi uba ubani sitya nayo ezi zinto zohlobo. Wena uhlala umsulwa kuba ayikho ngaphakathi kwisystem oyityanga ndithi. Kodwa bona bakwazi uparticipate kuba bakunekile wayamkela. Kodwa xa ngaba sekuphela umphela zokuba basindiswe uzokunika umyalelo uba wena uthi andizuyenza le once uyithethe ngolo hlobo izoqala ibe ngumgwebo kubo bathi besirongo. Uzaba kunika noba nyama yakho noba yenye into abazalwana bayityayo. Ungayityi bakuze uba yintoni
why bebuza uThixo isebenzayo ufuna bade bazi uvela uthi ndiyithandi okay nyange ngoku bangakuniki ke ngoku now right ufumene indlela yokuphendula ukuze ungalandelelwa ngokungayityi right ke ngoba bangajonge kuwe bangajonge kwezinye izinto bangancedakali kodwa uzosixesha bazothi baxelele uba kungoba kubhalwe kwathiwa ngayo baze bathi asisabonwabeli nathi ukuyitya kuzixesha njalo okay kuzixesha kuba zothi oba ubona badla ilifa lobudenge okanye lobuxoki bodwa so masijonge uJeremiah 31 xa ngaba sisazi uba ngobawo aba baberongo badla bona ilifa lobudenge bodwa okanye ilifa lobuxoki bodwa into yobawo iphezu kwabo uthi uJeremiah 31 verse 29 uthi yena ngaloo mihla akubasayi kuba sathi oyise badle idiliya ezimuncu amazinyo onyana ababuthelelezi ke elowo uyakufa ngenxa yobakhe ubugwenxa xa isenzekile lento umuntu akasazuva ubuhlungu okanye ave ukuxinzeleleka nokutshabalala nokufa ngenxa katata wakhe ngenxa yesinyanya sakhe xa isenzekile lento bazokhululwa bona kwisiqalekiso sotata babo xa senzekile lento xa isenzekile lento umuntu odle idiliya ezimuncu ngamazinyo wakhe wodwa azoba buthelezi xa isenzekile lento umuntu uzofa ngenxa yobakhe ubugwenxa xa isenzekile lena yabona sifuna isithembiso sokukhululeka kwezazinto sithi gqibo sezibizwa ngegama uba zimbundulu spiritual husband and everything kanti zizinto bona abasenze imnqophiso nazo babetshate nazo zaba zizinto zalafeni nesasiduko ngeliva abazalwane bevuyana izathu zesiduko ndithi mabani azinqande ngohlo azithi azilande azithuthe ngohlo ungazokhala uthi indoda iqedwa phela indoda iqedwa uyimfuna iziqeda ngalaxesha uyelanda kakhulu uziyamanisa nezazinto kuza ixesha apho kungasazothiwa oyise badla idiliya ezimuncu amazinyo onyana ababuthelezi ke elowo uyakufa ngenxa yobakhe ubugwenxa uzafa ngenxa yesakhe isono akasazofumana ilifa lezono zomntu xa isenzekile lena lo nqophiso ngamjongo kubibeka kanjani yena uEzekiel chapter 18 uthetha into ukuze siyibone uba into le nto ayithethayo ku-18 verse 1 12 verse 4 sijonge ungena nzulu like inkcukacha eqala sibizwa kanjani yena xa seyiphila kafuna verse 4 Yabonani yonke imiphefumulo yeyam. Umphefumulo woyise unjengomphefumulo wonyana. Yeyam yomibini. Umphefumulo owonayo kuyakufa wona. Ithetha ngolo hlobo yakho. Ingathi kuzibi ithetha ngolo hlobo lothi yabonani imiphefumulo yonke yeyam. Umphefumulo woyise unjengomphefumulo wonyana. Yeyam yomibini. Ke umphefumulo onayo kuyakufa wona. Unyana okuyise umphefumulo wayise ngokaThixo nawe uzophendula kuThixo. Umphefumulo wonyana nawo ngokaThixo uphendula kuThixo. Umphefumulo nayo nguwo ozofa. So umphefumulo nyana ungokayise. Bakhona abantu abafundiswe lo bathi bashumayela bathi kodwa bayacawa basenza nalo iBhayibheli. Bathi otata bethu izinyanya zethu singoThixo bethu. Thothi thina mina ndingokatata ngolo hlobo.
nomphefumulo wami ungowakhe kontrolwa nguye. Uthi uThixo izihamba kanjalo. Umphefumulo woyise ungowami nomphefumulo wonyana ungowami. Yeyami yomibili. Umphefumulo onayo kofa wona. Usho kanjalo uThixo. Unyana axhumeka ngoyise. Kopheksele kulena into yokulungisa. Uxhomeke ke kuye umphefumulo wakhe ungokaThixo nawe. Ingayinto ke lento. Uyayiqaphela ba ithi lento. Ngaloo mihla kuzothiwa oyisebala leyidile ezimonco amazinyo onyana ababuthelelezi. That is abazofumana isiqalekiso soyise onyana. Kuzoba khona le ngcinga ngoko ithi okay. Lo mntwana lona uzawuhamba esihogweni xa esifa ngoku kuba uyise wamnikela lo mntwana lona ezithixweni. So ngenxa yalonto uya esihogweni lo mntwana xa esifa. Even ngexesha mncinci akafikele kwixesha loba angakwazi uzikhethela ubulungisa. Ngenxa yoba liyala nto wayenza uyise. Le verse ithetha ngomhlobo lo. Ithi umphefumulo walo mntwana ngokaThixo nawe. Umphefumulo kayise nawe ngokaThixo. Umphefumulo uzofanele isono sawo. So ukathi ba lo mntwana lo akaze esokweni ngenxa yoba uyise wenza lento ayenzayo. Lena inyaniso. Okay, masijonge into izawuya entweni le. Kawujonge verse 20. Umphefumulo owonayo uyakufa wona wodwa. Unyana akayikuthwala ubugwena bukayise. Noyise akayikubuthwala ubugwena bonyana. Ukulungisa belungisa kuyakuba phezu kwalo. Nokungendawo kongendawo kuyakuba phezu kwalo. Okay, umphefumulo onayo ugqibezela lithi phakathi verse 1. Umphefumulo onayo kuyakufa wona wodwa ndithi utafana igama lithi wodwa location. Amen. Uthi ubulungisa belungisa kuyakuba phezu kwalo. Nokungendawo kongendawo kuyakuba phezu kwakhe. Kucacile uba umuntu uzoba netyala lezakhe izono. Okanye ke agwetyelwe ngenxa yobakhe bulungisa lethi. Akazofumana ilifa lobulungisa komnye umuntu. Engazofumana ilifa lokungalungisi komnye. Umzekelo kwezi ingathi isummary esho ngathi ingenzulu kwezi verse ezidlulileyo uba izohamba kanjani. Ithi suppose ithi bekukhona lo ndoda yona ibililungisa. Iwagcina amazwi kaThixo imithetho kaThixo ingamumatholisi. Yabo inkuba ezikhona ngabonisa imali ukuze ngikufuna inzalo. Zonke zazinto. Kuthiwa lo muntu lona uzawufana uthi nongakazofa lo muntu uzophila ngenxa yokulungisa. Ithi masithi ke unyana wakhe yena uyibonile lento eyenziwa nguyise. Yinto ke nalona. Lo nyana uyibonile lento eyenziwa nguyise. Yena akenza yona. Wenza kungendawo wephula umthetho. Wazenza zonke izinto. Kuthiwa lo nyana uzawuphila. Kuthiwa akazuphila kuba wephulile umthetho. Akakuba lo nyana ke ngoku akafumananga ubulungisa bukayise agwetyelwe ngabo. Ubulungisa belungisa buyaba phezu kwalo. Nokungendawo kongendawo kuyaba phezu kwakhe. So lo nyana lo akazothi ke ubuthetha ngambe right yena elilungisa then nami ke ngoku sokwetyelwa ubulungisa bukadala. No uthi ayizihamba kanjani. Aziphinda aqhubeleka aye kwesinye isizukulwana ke ukuthi masilonyana nayo nonyana. Wazibona zonke into ezenziwa nguyise kodwa yena akenza zona wenza okulungileyo. Kuthiwa lo nyana ke ngoku yena uzawufa kuthiwa nowakazofa lo nyana uzophila kuba elungisiwe. So yabona igxinisa la nto yokuthi umuntu akazofumana ilifa lemisebenzi kayise. Akazugwetywa nxa izenzo zikayise. Kuba yonke imiphefumulo yekaThixo. Okay, uba siyibona inje le nto ke ngoku siya entweni ukuba yabona ke le ndawo esesiyithethile icacisa uba ezi ngxaki sezikhona zivelephi. Ukuzofika kule ndawo yabaprofeti ithi isithembiso sithini ngokubhekisele kulento. Isithembiso sesisombululo ngokubhekisele kulento. Kuza ixesha apho uThixo angasazobabamba ngenxa yezazinto zasenziwe ngoyise.
kuzixesha elinjalo xa usenzekile lo mnqophiso. Okay, masiwe ngokuba Isaiah 50:54 sizojonga into ke ngokuba inkululeko izoba njani kulo. Uthembisa uba izoba njani xa sowusenzekile lo mnqophiso omtsha. Isaiah 54. Awufunde uverse 5. Isaiah 54. Lena ngingqa kuverse 5 ingqondo besoko simane sivuselana ngayo even kwezi nyanga zininzi besimane sihlangana apha ngeSundays. Nakule minyaka idluleyo qho abazali bahlangana apha eMandela ngeSundays besihla ngokuthetha le nyaniso khona apha le ngqondo khona kule verse but sithetha sifunda sityhile kwezinye indawo eBhayibhileni ngeSunday senza lona sike sihlangana apha eMandela ngeSunday nabazali balapha eMthatha besihla ngokuthetha la ngqondo kakafunda verse 5. Isaiah chapter 54 verse 5. Ngokuba indoda yakho ngumenzi wakho, ogama lakhe linguYehova wemikhosi, ngumkhululi wakho oyingcwele kaSirayeli, ekuthiwa nguThixo wehlabathi lonke. Amen. Uthi ngokuba indoda yakho kukhona into kuthiwa yindoda ngokwakho umoya spiritual husband. Lanto lena ihusband yesiduko esithile yefamily iyindoda yesosiduko yalo family bonke abantu abazintombazana zalamzi ithi ngabafazi bayanele ayifuni baphinde bendele komnye umuntu ilwa nabo bantu babathathe lo muntu ivala ngamathuba ayifuni bende aba bantu ayinangxaxa bezala bepha kulantu kuba ayifuni bemke izama ngandlela zokuba ibagcine bekulantu kuba ihlala inamandla xa bepha kulantu bengaphumanga xa bethe baphuma kulantu yaphazamiseka yona iphelwa amandla ngithi kufuneka bagcine bekulantu kusihlala namandla. Okay, so yona indoda yala family yona benza umnqophiso nayo batshata nayo oyise bayinikele ube indoda yala family yiyo le ivela emaphupheni wabo bayiphuphe babone uyisemkhulu esithi ngoku ndiyagodola wena bazobasa kalomini endlini ngaphakathi baphele endlini ngaphakathi ngenkulu ithi ngekimini ndinqaniwe bazokwenza utywala ke ngaphakathi ithi yonke loo nto bayimbathise ithi ngexesha bayingenise endlini masithi bambe ixesha elide bengasazigcina ezo zinto bengasazenzi okanye umnye wakhona ecawa izinto zihamba ngaloo ndlela yabona uba abasayithobeli abasabingelele ezithixweni ibuyela lo muntu beke wafa recently beke wafa kule minyaka imbalwa egqithileyo isithi hayi mna zange ndifele exactly apha ekhaya mbani la ndiphefumla endaweni ethile nindingenise ngaphakathi yabona ithi gqi ngulaa mntu kuba yona ingumyeni wala family ithi gqi ngulaa mntu emaphupheni ukuba bayithobeli iyabathomenda ichitha yonke into abayenzayo funeka bayilulamele ngokwenza alasiko besithi bayingenisa ngaphakathi lesibona bangenisa utatomncinci kanti ngulaa mntu yilaa nto laa nyoka kuba yona ingumyeni wala family. Kucacile kuyindlela yokukhululeka kulaa myeni wakamoya wala nyoka kukuba ube ngwenye ifamily ayizuyivumela uba mawube ngwenye ifamily kelanga kuba yona ingumyeni wala family kuyo izawubagcina beba kula family bonke ingaziphendule nombuzo uba kuthena intombazana zininzi kunabafana. Amen. Abafana babulala besebancinci bona ngufaro le nyoka kwenzeka i-miscarriages kakhulu lapha kubafana okanye bafe besandwa kuzalwa kuba intombazana ezayithi ngabafazi bayo la nyoka bahlale ba ukuze umuntu akhululeke pha makabe ngwenye ifamily maka outdoor yenye ifamily izawuyilwa loo nto noba uyicinge uba makayenze kanjani into uphumayo kwenye if uyicinge uphuma ngokuyokwenda izayilwa loo nto yokwenda apha ke ngoku izawuthetha enye into
uthi umyeni wele family kuthiwa nguSirayeli nguYehova umenzi wakhe ogama lakhe kuthiwa nguThixo wehlabathi lonke. Uthi nguye umyeni wakho nothi la nyoka. Xa usamkela lo nyaniso ukuba umyeni walena ifamily uYehova ogama lakhe kuthiwa nguThixo wehlabathi lonke ongumenzi wethu nomkhululi wethu osikhululayo phi kulanto lanyoka. Amen. So ukukhululeka ke ngokulento kuba uye kuba ngumnye lilungu lala family le ithi yona ingumyeni wayo lanyoka. Ube ngilungu lenye ifamily apho umyeni wakhona kuthiwa nguYehova umenzi walo family ongumkhululi wayo ogama lakhe kuthiwa nguThixo wehlabathi lonke. So iba ngwalo family ke ngoku xa ungowalo family ukhululekile. Xa ngaba iqhubeleka ikuklema ikufuna lo nyoka izibona ke ngokuphendulana nomenzi wakho umkhululi wakho ongumyeni walo family. Amen. OnguThixo wehlabathi lonke. Iphendulana naye ke ngoku. Ukhululekile ke ngoku kuba uadoptwe yenye ifamily enomyeni onguThixo wehlabathi lonke. Yona ibingumyeni wala family yakho esasiduko sakho mabani bana nje. Amen. Ubuye ke ube ngumyeni wale family apho umyeni wakhona ulilungu lale family lapho umyeni wakhona nguThixo wehlabathi lonke. Kube izindima mabani bana uziqede. Yebo uzibiza ngalonto ke ngoku uthi nanku nje mntanami. Bamlahlekisile. Amen. Thangazani ngayekhi nanti. Amen. Lanthangazani ngayekhi. Akuliwa usuku olunye kuwini kuyeko. Amen. Iqhubeleke ilwe la nyoka ifuna ubabuyisela abantu bayo pha ithenga bayo ndi. Funa inthangazani ngayekhi. Amen. Umuntu uyagwetyelwa ngamazwi aphuma kulo wakho mlomo. Amen. Wena yibango wale family uadoptwe yiyo. Ungazikhonseni ngengxaki zala family uadoptwe wasuswa kuyo. Wakhathazeka zezo ndaba uzothwala ubunzima bazo. Amen. Ezi zinto ziyimotivation okanye ziyinkuthazo yokuba sizichase ezazinto zimiswa zeza family bazenzayo nokuzenza nezidlo zabo. Singabi nantloni sithi andifuni ukubacaphukisa mandithi befama ndiye kwenye indawo nithi andisengowa ezi zinto. Oba ubadla ilifa lobuxoki bodwa. Nawe uyasefela usile lo mntwana bamfundise isigezo uyandiva lamfundisa ke khona. Oba bengekho right wena uThixo kuphela kwakho enyaniso. Inhlanga zoza kuwe zisuke eziphelweni zehlabathi zithetha kanjena. Amen. Baguqukile malapha but oba be wrong. Wena nkosikuwela uzuko nesidingo. Oba ubona we wrong thina study. Nqele into baba. So ujoyine ifamily ke ngoku apho umyeni wakhona anguThixo wehlabathi lonke. Ukhululekile. Ukhululekile kulani family katata wakho wayinikelayo yena ngokwakhe enyokeni. Ukuze lo nyoka ivele kwaba bantu inguye. Isithi mabenze izinto ezithile. Xa bengazenzi iyababuyisa baphatha kakubi. Ibavalela wonke amathuba. Ichitha yonke into elungileyo abayenzayo. Inkululeko ngokuthi ngokujoyina le family apho umyeni wakhona inguThixo wehlabathi lonke. Jonga kuncwadi kaPetros. Abantu bayathatha into eTestament nalithi ba into ukuze siyazi masiyibone kumthetho kuba prophet uYesu nabobani nakuba apostoli zompostoli ukuthini lezi. UPetros lokuqala chapter 1 verse 18. Funda kulanda. Nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinakubonakala ozisilivere nozigolide
kuyo ihambo yenu engento enaninikelwe ngoyihlo enayinikelwa ngoyihlo. Okay, ithetha ngoyihlo makwenza uyithethe. Ithi nisazi nje ukuba anihlawulelwanga nikhululwe ngazinto zinakonakala ozisilivele nozigolide kuyo ihambo yenu engento enayinikelwayo ngoyihlo kwakungegazi elinqabileyo likaKristu njengelemvana engena siphako. So kucacile uba kulahambo iBhayibhile yenza icaca yabona iBhayibhile esinyaniso yona iBhayibhile ayizilungiselele lezi zinto ezifake nesihlonipho nezinto ezinjalo ukuzama ukufenda into politically correct. Yona ithi ngoyihlo abayenzayo lento kufuneka yabona lento uthi uJeremiah wayethanda ukuthi confess okanye ivuma isono sakhe nesozi samaSirayeli nosoyise. Kufuneka futhi ixesha apho singathi khona ikhonto right kokubawo because nedala bahlale kulawa masiko bathi ni wrong nini babe right uba basindlela yokuphila ngokunina niyaphuma nilahlekiswa zengokuthe omnye xethethe. Ezinkolo zaphesheya zibhulisha iAfrican tradition okanye iAfrican religion that ifanele into yokubhulishwa. Into yokubhulishwa into weak listing. Amen. Ziyayibhulisha ezizaphesheya umamuslim uthi ngamuslim ngamaChristianity. iChristianity ayibhulishi into ngamamuslim abhulishi izinto. Okanye yenye into ntoni le ireligion. Le bizizwa ngathi yabhulisha ngoba useless weak ihambo engento uthi nayinikelwa ngoyihlo obawo baberongo kufuneka sibe naloko ukuconfessa kutsho. Amen. Okukuvuma inyaniso azikuvuma ba obaba berongo uthixo yena weright asuka kuthixo basinikela elilifa le hambo ingento ayinto le hambo ngoku uthixo sihlawulele kuyo hayi ngegolide nasezinto ezinokonakala kodwa ngegazi elinqabileyo njengelemvana elingenasiphako elikaKristu. Amen. Ukuthi sihlawulele usikhululile ngegazi lakhe uYesu Kristu ukuze kungabikho nto inabango ukuthi ndanyoka le ayisenabango kuba ngoku uThixo wasikhulula wasihlawulela ngegazi elinqabileyo likaKristu. Amen. Elinjengemvana engenasiphako wasihlawulela kukho tyala akho nto kufuneka iphinde ihlawulelwe. Zinyani sofuneka sizikhumbule xa sidila nayo Sathane ecinga uba uyasiclaima ecinga unento yokusimangalela acinga unento yokusibamba ukuthi thina singabakaThixo thina. Wasihlawulela ngegazi lakhe akukho bumenemene benzekayo wasihlawulela singabakhe ke ngoku singabefamily apho umyeni wakhona unguThixo wehlabathi lonke. Uba uSathane ucinga uba ngenza izinto ukuthi abeke izinto ukuthi uphazamisa umsebenzi kaThixo. Amen. Simcela inyaniso ngoThixo nenyaniso ngathi. Le nyaniso ke le bendikhaya uba ke siyifake emthandazweni wethu. Siyifake nasekuncedeni abantu abastruggle abasokoliswa izinto ezithile. Yinto lento lena babe sinalo ixesha zizinto ezimfundisi. Kuzixesha okanye selingoku elixesha apho kuzofuneka uba sibe careful ngendlela esithetha ngayo kwabona abantu babuthathaka. Wakathi umsembuli umuntu osengxakini akazukuva ngaphambi kokuba uqale ulungisa ingxaki le anayo. Mr. Mnuka bekathetha into sesisilo senkosi esithi laa nto yokungena ezihlangwini zomuntu uyive intlungu yakhe. Ithi iBhayibhile kwenye indawo uYesu waphilisa ngenxa yenceba okanye ngenxa yoba evelana nemeko yabo compassion. Ngenxa yemfesana waphilisa ngenxa yaloo. Kungaze kube khona ukuthandazela uba sinkosi ndifuna ukuthi xa ndokuyisa baphile ndifuna baphiliswe. But andiyithandazela into yoba intliziyo yakhe mayibe kum. Still andibathandi qha.
sifuna enzo izibakwazi ngani kodwa ufuna uthanda ukuvela nda so ufuna sibe nendlela yokuthetha kwabo abantu singaze sicimba siyabanceda kanti siyenza nzima ingxaki yabo esithatweni babe bamotivate umuntu ngokumthethela i-tough talk bathi asiba weak manje ba weak i-tough enhlabathi alifuna izingenekele ube engqondweni ukuthi okay akho mama apha emthini right but kwezi izinto akuzo izinto zangqondo izinto zomoya ezi awukhululwa i-tough talk nalo motivation ukhululwa inyaniso umuntu uguqulwa inyaniso axelelwe lento ofuneka eyazi therefore masizifake ezi zinto ukuthandazeni kwethu nasekuba cancellation abantu abaxinzelelekileyo sibazisele inyani siba nekukhola ibakhulule kwifiye kuba kukho into zimbini ifiye nefaith ukoyika nokukholwa umuntu oyikayo unika igunya uSathane umuntu onokholwa unika igunya kuThixo basebenze empilweni xa ekulo bondage yoloyiko awuzumthelela i-tough talk uzomxelela inyaniso umkhulule kwifiye lemphethe ukuze abe nokholo lokumxelela boldly uSathane ngokungafihlisi ukuba mna ndahlawulelwa ngegazi likaYesu zinyaniso funeka sizingenisile kule nto siyicingayo yabona lo mzalwana nazo wathi inyoka ifika kuye ithethe kanje nakanje akuyo comedy okanye scary movie lo nazonto zase-TV lezo zinto zizinto zasemajola ezo zizinto zase-Trenton ezo mawa lothetha into enjalo kukhona izinto apha ndake ngathi ndicinga le nto ndibamotivate izinto zikanti ndifuna uba makade baqhala umnqwazi wobulungu ngoba izinto right njengabantu abafright kodwa into ethi lezwa kanje nakanje baxela into ezifuna sensibambe le nto limenziwe kanje wathi lo ndiyasisokolisa abantu but uyabasokolisa bazukwazi ukuzenza izinto abantu encingo kufuneka ndithandaze ndibathandazela abantu le nto baxela into erayithi bayenze ezobanceda bazokwazi bathandazela lo ncinga kuyahambelana nento eseBhayibhileni encwadi abaseyokumkani ithi uElisha wamthandazela uGehazi wathi inkosi imvula amehlo abona ukuthandaza kunyanzelekile lezi zinto nazami ngayeki i-tough talk yona ngasiyeke ukuthandaza lezi zinto sifuna ubulumko bokumkhanselisha aphume kulana azenyaniswe inyaniso omkhulu abona ngiceba ufuna ndithandazele ngawo kuba uthi uElisha wathandaza uGehazi etatazele lefiye esithi inkosi basongamela abantu wathi yena baninzi abangakuthi kunabo bangakuyi mkhulu ongakuthi kunosehlabathini baninzi abangakuthi kunabo bangakuyi yangamncedi lonto wathi inkosi imvula amehlo abona avuleka amehlo wakhe wabona waba nokholo naye wancedakala waba noxolo naye ihlale bazalwane ezi zinto sizifake ekucingeni kwethu xa sidibana nezinto ezifana lezi singayenzi ndake ndayicinga nokuba umuntu afika atsho ngomzali lo ndinengxaki ethile kuba khona i-temptation phaa ndayiqaphela ethi ngixelele yakho into nawe ube khona noba ngimxele yami nami cinga ingxaki le mna ke kwenzeka into ethile nalethu festival sezinto ezivathile kaphansi kodwa ayikho ngawe le nto uthethwa ngalo muntu phuma kuwe awuthethwa ngale ngxaki yalo awuzuyiva awuzuvela naye uba ucinga uba eyakho inkulu kuneyakhe lo muntu akafuni ukwacela mhlawumbi befuna umayelwa xa kule case xa usomamele uzoyifumama mayiphendule kanjani le kanti xa ungamamela ngocinga uyayazi ucinga unenkulu kuneyakhe
inkulu yona masiyide liye khona mhla sithe